Inggih nunas suba Ratu Hyang Betari. Titiang sareng adin titiang sampun sayaga niki, ledang Ida Betara Hyang Betari medal. Durus, durus, Ratu. Hyang Betari durus medal, Ratu. Inggih, titiang. Ayo, begitu nunani pariat ri pamijilan sira tuan. Dija rerehang titiang saé, Ida Ratu? Beng-bengan karan temakur. Ayo, begitu nunani pariat. Ayo, begitu malupa wanyandra ri pamijilan sira tuan. Singgih Ratu Hyang Betari, titiang sampun sayaga niki sareng adin titiang, durus-durus anu menang. Edan, wadeking beredesdes, pemangku lawaning dewata kau samputan gumian lawaning sira tuan. Oh, doni mangda. Doni mamedi. Samang. Pemangku. Ada sing nyaingan Hyang Betari. Angkara suwai mémé nutur kapining nyai ajak dadi. Kawibawan mémé né. Kénkén beneh né jago nyai dadi parekan. Mémé gedé nyai bareng gedé. Jangan tegang. Nasib ayah. Para sisianku makurwa kita. Lah, enak mungkin ada tanian, ada kali, ada purwa lawane sira. Singgih, singgih, durus satu, titiang sareng adin titiang ngiring, ida Ratu Hyang Salah. Durus, durus satu. Ngangsur. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ibu Solah. Pariwaraning rai lawaning rai. Sama lawas duha ri lawas punah ikang. Makelo mémé sing maundang wirasa kapining nyai ya cakra. Men-men kéngkén nyai. Karna kaya mangké dina mautama sugra nemuning ugra. Ada buka jani rainan sané dahat luwih sugra nemuning ugra. Karna mari kandang irah raja. Nyai dadi ané madan parekan sayang. Ri tepengan muka jani. Rasa angayu bagya bina kayeng kasiratin tirta sanjiwani. Ri manasing luas mémé. Rasa tiang pesan. Apa ngranang buku akéto kéto nyai masaut? Né jeg mamegang nyai. Pang kuda suba ajak mangajah. Aduh, jeg kresep-kresep ba tiang. Angkalé nyai. Pang mémé sabuk pangliat nu di tidong-tidong. Dingah-dingah mémé nyai kena masalah koné di Gunung Salak. Ujang bang ida sabuk pangliakan, makeneh dadi bojog, nggak dadi sia. Sing kelak kok baté saja ruang pejot kesan. Angkalé nyai inget-inget, yén meni sabuk pangliakan kapining mémé, mémé sing nrima bon. Jangan, ida kan memang yang aja kan ngebon ya. Gaji, uné nyai usan matur ngayah malarapan lestari, udah miti gaji. Oke, kalau Anu sutanku natan puané arané Ratna Diah Manggalih. Mémé ngelah ané madan panak. Panak mémé mapesengan Ratna Diah Manggalih. Yén inargama tan bina sakadi Sang Hyang Candra nyalantara. Yén inargama sakadi Sang Hyang Candra nyalantara. Lis luwai luwih kadi-kadi Ratna Diah Manggalih. Jegég tur luwih pesan kan nandingin. Nah, nepet nemuning 14 weton, nepet ané madan ngraja suwana panak mémé. Di segak menék bajang, jani. Mabener, Rai. Ditu lantas kelula dening sutresnaning Sang Maraga Lanang. Wah, napi nika? Sira-sira Maraga Lanang nika yang tadi? Ana natan puané nata mari kanang. Ada panak mémé lantas kagugu mapikuren kapining Sang Ratu Prabu di Jagat. Kéwala wiru menget panas tambah. Panas tambah ribuan. Nyai bang kuda suba gadang. Dadi nak muani to gugu. Dadi gugu nak muani, kéwala nak muani kénkén? Nak muaniné bagus. Ondén perahu karuan masih ada bagus pesakti walaké. Nggih, patut. Yén nyidang ngalih nak muani ané madagang pistol, telah biliar, telah Avanza. Contoh. Tuh. Angkala yén suba ané madan kuangsu. Ratu Diah Mangali kelawan sira Rama Mémé natan pawané Angkuru Rupaka. Dini jani lantas tugas mémé dadi rerama. Satia mémé kelawan pianak. Pang sing mirdon kasitian iwala naturi jagat irah. Ana sawija karya kapilih begitu orang. Ada gegaé di benangan buku jani kapilih. Inggih, inggih, kénkén, kénkén, pakaryan itu paling hari. Itu nyai memunyi. Sapunapi nika pakaryan Ratu Hyang Betari? Ana sawija karya, ida kaya mangke jujung mari kanang ketiga. Wah, mawe roh ikanang jagat. Kénkén carana, Bang? Kok dengan Kediri rajanya? Nah, men kénkén, Nyai. Sanggup apa sing? Arep tan arep kénkén. Nggih, titiang ngiring supamargini Ratu, kula wénten pangidih titiang. Man. Icén tiang sabuk ané paling sakti pangidang tiang muang jagat Kediri Raja. Ngidih sabuk, Nyai. Pang ten nglekas dadi bojog, kena malah dadi pipis, sih, jejeg ke jabang. Yén ngidih sabuk Mén Lisa iki. Cén madan Mén Lisa? Aduh, prajuru ané paling jegég. Usah marun not-notin. Sing maguris lah sipahné kembrong. Kembrong sipah. Yén mangkana sojar mero atur kita lawané sira Rama lah kena anu putra iki. Negak Nyai diarep. Mémé pacang icén.